Ich würde mal sagen, wir gehen erstmal zur Stadt, nach Valentin und in Lager bringen wir mal irgendwann was hin, weil wer weiß nicht viel Geld das bringt. Und außerdem will ich ein männlichen Pferd und kein Mädchen Pferd. Ein Dollar für Ihre Zukunft, ein Dollar für Ihre Fähigkeit. Ich nehme das. Okay, ich will versuchen, das in mir zu behalten. Je mehr Ehre, desto besser für Arthur. Ich würde mal sagen, wir zahlen meinen Kopfgeld. Ich hoffe, ich habe jetzt überhaupt noch genug Geld für ein neues Pferd. Wenn nicht, dann müssen wir das irgendwann machen. Oh mein Gott, ich habe ihn weg. Was sind wir denn los? Interessante Geschichte. Well, guess that's more huntin' than I'd get if I'd ride. Okay, just quickly. That felt good. It's nice to be held sometimes. We used to hold each other in the war. You got sad eyes, mister. Like you've seen sad things. Remember with kindness. Maniac! You got a problem here? Give more! Please, prove we ain't a land of savages. Prove we're here for each other. This? It ain't worth much. Hmm. Ain't no money in sloppy hunting. Let me know how it was. Hello there. The true gifts of life that are eternal. So give generously. For that is what this country needs. To help each other. Thank you. Come on, ladies. Thisirline will put a smile on your man's face. I don't need that shit. Hello there. Thank you for your help. You're crazy! Let's try and help each other. It's not about survival of the fittest. Please be generous. Be generous. Help people. Try to do what you can. Let's use the fuel oil. Give money to the orphanage! Please give money to the orphanage! Remember it's better to give than to receive! so und das ist ja auch ein junger also jetzt haben wir noch gepläert und sam denis bitte geben wenn du kannst dieses hars wird passen für nobility wenn ich bin keine armen Gussi und dein harsen komm an try and help people ich mache alles, was ich kann du machst alles, was du kannst du wissen, ein harsen kann tell wenn du ein cheaperer son use your strength das brauche ich alles nicht zu machen das mache ich mal irgendwann das hier will ich gerne verkaufen aber es geht nicht im Moment mal, oder? muss ich gleich so machen na das wird jetzt nie tausendmal besser so jetzt können wir mal ein paar Sachen hier machen einmal nur mal ein Bart nehmen das ist nämlich total drückisch das ist halt So, fertig. Jetzt können wir zum Friseur gehen. Oh, das Saloon hat wieder auf. Oh, das ist besser. Aber sie verdienten es. Sie waren nicht christian. Also habe ich sie zum Friseur. Sie sollten mich bedanken. Sie sollten mich bedanken. Das ist genug jetzt, John. Das sieht richtig cool aus, würde ich mal behaupten. Das hat er gerade nicht gesagt, oder? Oh, das ist besser. baller baller gehen wir mal zum waffenladen reparieren unsere waffen die kaputt sind oder so wie ist die nüden shop what's really the catalog you want to look at it's got everything in here you keep treating that like your own child all right good on you i got some nice carved stocks here i think you should take you'll be very pleased with this essential right now we can't do it anymore i'd like to give this a personal touch with some engraving it doesn't hurt to stock up on ammo you never know naja ein bisschen repariert ist er glaube ich besser als gar nichts wait you're that fellow who had to fight with tommy outside of smithfield thank you how's it going watch yourself und ab geht's Hallo? Ja, ich werde dich schreiten. Wenn du mir etwas Praktis hast... Na, lass uns zuhören! Du hast das! Dein Marischblatt? Hoffentlich. Das war mir eine Ehre. Na klar, wir verlieren an Ehre. Und... der Kier. Der Kier. Oh! Wooo! Merch! Ja, okay, boi. Ja! Dann gehen wir mal zurück zum Lager und starten direkt die nächste Mission. Arthur! Oh, Arthur! Du fühlst dich in eine gute Mühle? Ich bin, son. Ich bin. Lass uns ein bisschen Spaß haben. Mittagessen. Lass uns uns selbst genießen. Wir haben eine Party? Vielleicht, nur ein bisschen. Great. Auch du, Arthur! Auch du! Auch du, Arthur! So, come on! Let's have our town with a party! I'm back home now! So, everything's going to be okay. Uncle Sean is back. And don't you worry, Miss Grimshaw, you old crone. I'll keep them girls in line. If I have to whip them, I will. And you'll get a bump on the head! And don't you worry, Miss that Pearson, you drunk, old shitbag. It'll be nothing but that. Your fellow countryman returns. Your fellow countryman returns. Huh? Apparently. Well, enjoy. And don't worry about nothing, Miss Grimshaw. We'll have this camp running like clockwork. I love you, bastards. Have fun! Have lots of fun! Have lots of fun! Even you, you grumpy old bastard, Arthur! Can we drink now, please? Uh-oh, here comes trouble. I just can't get rid of you, can I? Mind if I join you, fine folks? I suppose. You're looking lovely as ever, if I may say so. Oh, stop it! Imagine riding with him all the way from Blackwater to here. It's stupid. So, what now? Come on! How about a song? He'll be drinking till dawn now, what's that? Oh, let him have some fun. He's been for a lot. I thought you Irish enjoyed a party, Molly. I am enjoying it. I just don't need to fall over drunk with the rest of me. I just don't need to fall over drunk with the rest of me. Don't join in. Do it till I met the day. Mark, well, what I do say? That she was Mr. Summer Stray. Diddle, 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 diddle all the day. I put my hand upon her toe. Mark, well, what I do say? She says you're my man, you're very low for a diddle, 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 diddle all the day. I put my finger on her feet. Well, what I do say? She says, young man, you're in great haste. For the diddle, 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 diddle all the day. I put my arm around her waist. Mark, well, what I do say? She says, young man, you're in great haste. Put my hand upon her thigh. Mark, well, what I do say? She says, you're getting pretty high. Do, did, diddle, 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 diddle all the day. AFA kann sogar singen, Freunde. Da machen wir mal eine runde Party. Da machen wir mal eine Runde. Untertitelung des ZDF, 2020 Wenn man so in We Live trinken würde, hätte man schon längst eine Alkoholvergiftung. Oh, jetzt habe ich es weggeworfen. Jetzt noch eine fürs Rumlaufen. Ich bin ein Wielfrancher, ich bin ein Wielfrancher, ich bin ein Wielfrancher. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Komisch, dass er nicht umkehren kann. Untertitelung. BR 2018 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 So, jetzt haben wir auch nicht Party gemacht. Jetzt kann man sich hinlegen und dann den nächsten Tag beginnen. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Ist das seine Mama? Oder ist das seine Frau? Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 hey hey if I got my bearings it's over here yeah I know this country take this track up through the rocks what are you doing god damn it Arthur are you holding up John fine still ain't right but I'm fine damn well should be after all that bed rest hey all right Abigail wouldn't let me up you know her she won't be reason with well when you was having a failure of reason behind your woman wait you were getting shot and I do the same for you if you was in a bad way but I fear you don't know how to help anyone except in yourself see old Driscoll if this is how he treats his friends imagine what he does to his enemies I got an inkling of what you all do to your enemies when you put those gelding tongs to my parts you still got those tongs now we go left right all right all right let's get loose young with the Driscoll's all Driscoll's what did you just say I've been watching you all these weeks and you've been tied to a tree you don't know nothing about this game yeah well I'd say you don't know much about the old Driscoll's but maybe I know more about you than you know about them and I know all about them so tell them how we like those mongrel dogs you're outlawed like them you're out to survive like them you live rough you live hard fighting the law nature you're out for yourself see this is why you're no Driscoll Oh Driscoll you're out to survive we're out to live free comes a sneak thief and a killer Dutchess Dutch is more like a teacher from where I've been you just look the same as all okay now cut left up here we go down the hill into the forest we're going in quiet taking them out as we're fine trying not to set things off if we do we move quick and hard settle this just like we know how okay okay by me with you Morgan all right then through the trees here hey we're real close I'd leave your horses the other side of this clearing I'll get my guns off the horse and I'm ready easy bill this is it the cabin's just the other side of this hill okay off your horses let's go you gonna get them knives I said easy so can losgehen so can losgehen so can losgehen so can losgehen we ain't friends remember I'm watching you every moment I ain't gonna shop you now come on it'd be suicide you will die boy but you lose your balls first Jesus Christ Jesus Christ just over the ridge okay then we're going to get her okay then let's finish okay get down the cabin's in the clearing down there there will be a bunch of fellas hiding out there too are these fellas armed? armed? drunk? where are they estranger? and call him of this cabin? he'll be in his cabin he'll be passed out Boos blind likely he's not Und da, jemand kommt. Also, wer wird sagen, wir haben nichts für den Puck? Oh, lass mich denken. Der Mann, der spürt den Spiel, glaube ich. Ich werde es drehen. Ich werde es unterhalten. Nein, wir werden das nicht unterhalten. Wir werden warten, damit du sie selbst erzählst. Ja, ja, ja. Wenn jemand tatsächlich wird den Messengeren, dann wird das mein Mann sein. Ja, Herr. Dann mache ich platt. Dann mache ich platt. Wenn der Mann es nicht verliert, dann werde ich noch eine Chance für Jahre. Ich werde die Guard-Jutte aufbauen. Ich werde die Sonne aufbauen. Ich werde die Sonne aufbauen. Hey, die nächsten zwei. Was ist der Plan? Hurry up already. Ich werde die zwei nicht verlieren. Wir werden die zwei nicht verlieren. Wir werden die zwei nicht verlieren. Das ist das für die Knife. Wenn wir da sind, wir gehen gleichzeitig. Wir warten. Wir warten. Okay, und weiter geht's. ich muss erst mal gucken was da los ist meine güte das war das war das war das war Dieser ist mir. Wir brauchen es gut gemacht. Geh auf und schau uns das. Okay, jetzt was? Wir sind auf dem Perimeter. Was ist das Telefon? We're gonna move on. You ready? As I'll ever be. Let's go. How you doin' um? It's on. We move quick, we move on. This is my hideout. It's Majorland's boys. Come and get out of here. Come and get out of here. We move on. So, fast alle schon tot. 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 So, das hätten wir auch schon geplündert. So, ich glaube hier ist auch noch was. Nicht das. Hier ist auch noch was. Ein bisschen Kaffee. So, danke. Danke. So, ich weiß. So, ich weiß nicht. So, ich weiß nicht. Aber ich weiß nicht. Oh, ich weiß. Komm mal, wir gehen zum Camp. So, du hast die Geld, dann? Was Geld? Ja, es ist nur ein Geld. In der Schmine. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. So, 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 ich weiß nicht. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Ich würde mal sagen, bei den Kamin nachschauen. Neue Schrotflinte. Sehr gut. Untertitelung. BR 2018 Ich glaube... Da stand doch gerade an, dass man Geld nehmen kann. Warum macht er das jetzt nicht? Da. Das war's. Damit hätten wir erstmal einen kleinen Jackpot. Und es geht zurück zum Lager. Lager. War ja klar, weder werden wir gesucht. Also knapper ging's gerade nicht. Ah, toll. Ja. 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 Wyuuh... Das war knapp. uit. Moment mal, warum ist denn da drunter ein Kreuz? Okay. Das ist total ekelhaft. Und zurück zum Lager. Ja. Hey, who's there? It's me. Good to see you back, Arthur. Hey, there, Arthur. Arthur. Dutch, Miss O'Shea. Well, feels like we are finally getting back on our feet. You, uh, find a buyer for them bonds we stole? Not yet. But Jose is working on it. When we head in west? Soon? I don't know. Feels like things have changed. The whole world's changed. And they don't want folk like us, no? We're being hunted. We are smarter than them. Only the feeblest of men take jobs in the government. I hope so. Trust Dutch, Mr. Morgan. You have to. They got Micah. Dutch! Arthur! What's going on? They got Micah. He's been arrested for murder. He was in Strawberry and... It's okay, son. Breathe. They nearly laced me. They got Micah and the sheriff's in Strawberry. And there's talk of hanging them. He's open. Arthur. What? The fool brought this on himself. You know my feelings about him, Dutch. You think I can't see past his blustering heart and side? He is a fine man. No. I ain't saving that fool. I can't go. My face will be all over, West Elizabeth. I am asking. He would do it for you. I don't think he would, but fine, all right, Arthur. You okay, Lenny? Yeah. Of course I'm okay. You don't seem okay. Yeah, you take that kid into town. Valentine, not Strawberry. Get him drunk. And Arthur? No crazy business. I'm giving that up. And you get Micah out of that jail. Come on, son. I'll get...